Todong allo ri na. Manengku perasai, oi. Manengku perasai kumande ni na atau ai. Mani kumande ya. Tulu ri sola utan. Oh, kami di mamilu. Do lokasi. Iyo. Merasa Dewan. Bu Dewan anu. Dewan. Dulu iseng nanti Bu Dewan le, na tale-tale to. Oke deh, bangki sing na tu. Oke deh, bangki sing na. Ah, na, ada memang kumi tu ada kamu di kamu teh, mitan di. Sialah. Puna le. Le ko kemarin masih puna kena nu. Sate ada bisa tembus sate. Tadi bisa angkutan umum. Angkutan umum, bisa barang. Oh. Ya, angkutan tau bisa. Bisa. Kalau kuning teh. Apa le bukan di share ke simu? Jo. Le. Jo, le. Ni, teh nalan kampung baru. Kalau kuning le. Di share ke simu. Iya, iya. Bila tinggal merian telepon ni. Dora ke telepon rio. Do, do. Komunikan tandai ko do. Nah, aku chatnya lambi. Lagi dia ya masih. Nah, le. Iya, mas sarah-sarah dulu. Tolong lagi makan baru lang. Loki ma Tambaru to. Yang makan tim tugas tu. Ini lo ma Tambaru te. Ya tu anu tu masih ale padat liu tu. Anu, bah. Sola dong bongi. Itu pongkian daka dong bongi kuah ini. So itu. Aku na pingan tiku maleo, pingan tiku sing. Umbri komuni masiang atau? Panga. Ah, sola ki masiang. Sola ki. Sa tanggal 6. Ah. Siapa kira? Kusilong-silong mangki ko. Biro stres mo itu. Na manasa kepi pido-pido ko din agen na tek telepon ko padi. Iyo. Sia kita todo anu, salah. Jadwal. Te iya na patame jadwal tu acara na pira. Benar. Weh. Ah, nangku kamu ni na to. Bila diliput namanya ke mana? Oh, kan memang ku jelas, saya na tanda tirikano, ku jelaskan mi ku, Pak. Anu, maaf, Bu. Yang ini kan paketnya live streaming sama itu video dokumentasi. Apakah masuk semua besok? Kan ku kami kalau live kan terbatas, Bu, karena kena pelanggaran kalau itu. Acara apa, aturan kalau adu kerbau. Ah, tidak, kerbau keluarga saja ini, bukan arena. Tahu kami. Jadi, wah, masuk semua. Tahu, sekarang jadwal tuh. Wah, tanggal 8 gini, Bu. Sudah ada tanggal 6. Wah, kita tidak mau tahu, yang penting besok kok standby. Wah, sakit. Tahu gua, oke. Tahu gua, oke. Tahu gua telepon ini. Urus ini si pakada karena solusi. Minda kemarin itu. Itu total lah. Apa silakan ini? Boleh bisa. Mapokon. Mapokon. Te, kayaknya ya tumpa bengan jadwal, bi tepe dulu lokasi. Bi jupe perantauan. Iyo, mana itu? Iyo. Ah, nda melu. Tapi te dari na. Marorong apa pale? Matiro te apa? Nge? Marorong apa ke sistem? Iyo, apalagi DPP ini juga. Iya, apa iya? Ke mabai. Iya, anu, ke. Ke mabai. Si kopi pulo na. Marorong ni. Nah, iya ke, ya, sudah, nah, biasa ku patara papatangku na anak muda. Foto kita na poko nago si tepero poko. Anu. Wa mammilu na ki kande tu lure. Oh, lure. Tu lure. Sola lure. Tu lure sola tolo tarasi. Sayur bening. Tolo tarasi. Oh, pemirsa. Di window ko biduku te dong. Marasa lure tu lure do mi ballo pasange. Keluarga yang di Na kaya emosi. Di ben duku te dong na lure na daka. Iya, lure, lure ji na daka. Lure na daka. Minasanga iya masuli tu lure na tedong. Di ben lure na daka odu. Na masuli mi tu tedong, tapi lagi kami tu lure. Yo kamu tu lure la mami na itu duku tedong masuli. Na singo misalnya tu duku bai. Itu pupu misalnya. Pupu manuk. Juku. Oh, pione. Oh, itu na tamma mi itu botol putih dia. Oh, na kotong share ke tu ini na dolo mo kami. Iya, na pokada. Oh. Na pokada. Padung di, masani bre motor. Sama telepon Pak Ero. Mantaranak mo kecil tu. Ah, naku anu tu buka. Na te apa ka? Baik aja. Pasti buka batu lopong pakan di mana-mana batu kan. Oh, sempakan di Johan. Ya, untuk mantaranak tu nan tadi tapi san. Ai, tapi lesu. Ya kan, dapat bisa pe tadi kau dako pakan di. Atau mana? Iyo. Takkala mi. Tangga pa. Ah, mana pasti le tu na ko biasa labiran tedong 10 di kambi. Pada tau bisa. Pada tau bisa di taranak. Iya. Iyalah. Beda lu. Pada tau bisa. Pada tau bisa lesu. Iya. Umur piro matu tau? Iya, nama ningo mo bisa di, bisa dititip. Iya na, maningo, bisa di minggu tu. Minggu ni, maksudnya male. Iya na maningo bisa dipasalewa le. Iya. Dipasalewa le. Kusangku dah. Bin dekat tetangga. Barang ini, apa yang kutiro live, live pula. Ah, deh, dia main dari dia. Sama ini. Oh, wah, oke, bro. Dulu kan ada baru nah. Mangka mereka tu marara deh ya, lepas tu. Oh, udah ada apa sih ya? Astana sini amiko. Hah? Ina. Mengapa rai? Mabubung ina le? Oh iya, Pak. Mabubung. Oh. Nah, anu betul, maaf, bayi baru duka betul le. Ah, te, marah. Mabubung ni Bang Rido, anu, kuduk-kuduk api dulu le. Berarti kuduk api do anu. Do bubungan. Kuduk-kuduk api do. Tapi memang na ceritana na tan di sewa, tan na tan na merokok. Onde-onde. Oh, na mesti na dem ko le. Sing, langsung buka hari tu. Oh, na gamara te. Buka, wah, undangan. Undangan pelai. Akhirnya kau menikah. Akhirnya kau menikah. Menyusul Tinus. Kalau kawin sudah. Menyusul Tinu, oh, tahun ini. Eh? Menyusul Om Tinu. Tahun ini. Oh, mangka. Wala na ko menyusul. Ore ne ko tinde so umbawa solana ore ya. Iya, iya, iya. Betia dia tu kan ni lo. Ah, tai, bahaya memang, kisus toilet tena. Dia bini, iya, iya, itu lah. Karaoke itu laku. Pada anu kah? Pada sibami. Sibatu tu mbak motor, sibatu dibonceng. Ah, betul. Oh, dia tu. Aku belali dia. Tempat atarasi bukan. Anu, dia tu info. Tanya ke warung-warung makan tu. Umpar ke warung makan di tu melangkah ulang tu biasa tiro. Eh? Warung setia. Ini betul? Oh, tu anu. Eh? Pak Porinto. Diri. Rinto. Porinto, dia dari tu buku asma mi. Ini. Sudah. Tali duringkan itu. Duringkan itu asu tau. Pada aturan demi ada motor. Mana mau perkara nak butuh Makati mau kande. Ntar kita kan itu. Makati kita ikut kande. Oh. Kiri perkara ni. Ah, mami itu terus kuasa dite mami, dia kira di selatan di. Betul. Kilo anu. Itu sete kawan. Ah, tapi iya. Tapi ya, duka asulan tu pi baru. Ah, din. Nah, din no. Inja tu siapa tadi? Tadi melo tu. Eh? Tadi melo. Melo. Eh? Yo, mararang ni. Itu yo. Iyo, kilangan rokok gereja te. Oh, iyo, iyo. Ini siapa kita? Pura siapa bapak, anak mengirusan le, kok le. Itu le. Yo. Ini siapa ini apa pun orang ngaran tu. Miliun na tu. Tadi saya ga sutradara. Masuk. Ah, nah, anu tu dah, anu lah. Biasa na lima mata biasa tu. Dan bisa karesa yang tu lah. Kan dia juga. Warung anu lah. Ya ke warung sekali mengudara 3 tahun tidak lagi kau. Oh ya, itu tu anu. Bahaya tu. Buda bos-bos langganan jong tu. Nah, langganan na pakai DPR jong mi. Iyo, oh, wele. Iyo. Mina mo gitu jong anu tete mo. Bupati Mamasa mo kami kisah tete mo tu. Iya, bro. Kita, kita bang siar kayak itu. Kita ambil Pak Emu ya. Bagian di Kerante mo ya lah. Mina, oh, bagian di Kerante. Daniel le. Daniel kende Kerante le. Iyo. Mangka dilantik. Taepa. Taepa berarti kan gitu nah. Kende Kerante. Sama kamu. Taepa. Yang dari. Ah, ya mo terpilih tapi taepa dilantik. Taepa pelantikan. Nah, kamu. Mangka mereka ya. Mangka. Dulu kita namanya wakil. Sama tandai ki masuk tinggi lah. Biasa tu yang DPR ni minta taruh lah. Sampai hentikan DPR. Oh, begitu, Pak. Begitu bilang orang. Selamat sore menjelang malam, pemirsa. Kita lagi menuju Makassar nih. Bandara. Lagi mau tahun baru tuh, guys. Jalur Poros Makassar, Makale. Dengan kecepatan di atas rata-rata. Di atas rata-rata. 120 kilometer per jam. Kurang tiro aja. Wah, bela. Oh, ini. Apa ikut aku pakai di sana? Balik ya. Iya. Bingung juga dia sih. Jadi lulangan komi Getteng sama pengerja. Wah, hai. Oh. Gimana ada tuh, nah, anu? Bela ya, di mua. Kuna tanggal 2. Anu pira dan melang kan? Gimana tuh, nah, tanggal 31? Oh, tanggal 31 melang sia marga. Iya, siturun alangan, nah, mata baru. Siturun. Soalnya tanggal bisa. Jadi tanggal 1 tapi ya. Jadi duka male apa? Malaysia, Malaysia aku balik tangan samai. Oh, tak. Pira mo terakhir? Tanggal 1. Masa saya minta kila. Ya, biasanya itu apa sih mati, sitalungan luar biasa lah. Ya. Sitalungan lu di nomor yomo. Iya. Ya, kata pernah mati mo. Ya, tidak. Eh? Ya, kata pernah. Tapi ya, terus to, cerita tuh, ya, tuh, kuning atau apa, kuning. Todo. Bisa. Wah, kena mali orang langan ni na tuan dulu tuh. Wah. Wah, na denmo tau pira tu la jong, Simbara ia pa. Buda jong ia saba' ia te tau pira male rokko. Oh, ya, dua ke lokasi? Ya, dua. Ya, dua tu jaringan do anu tu seselua. Ora kita jaringan tu anu. Woi. Belum. Anu, Orbit. Apa misalnya Starlink? Iya. Ah, tanya Starlink. Anu mi ba tu antena Orbit kena. Iya, Orbit. Di padok, di padok apa le? Bisa, sempat pikir ke tu. Wifi anu tu. Sempat betul. Hotspot. Dia kan itu mi di baluk. Wah, iya ngomong anu. Lentongan. Dia nyo Telkom. Nah, apa balik? Apa boleh pokada? Lentongan nyo Telkom. Din, ya, ke Orbit. Bisa dicoba bang dulu, bisa. Iya. Lihat tau, mutan di set email ini jaringan do. Oh, dia tuh tualang. Tualang ini tuh. Tuh kan. Mai dai. Jadi pendek banget tuh, Runta? Iya, pakai hotspot. Iya, wifi, hotspotnya. Najangkau share ke lokasi. Bisa. Yang bela mi, ya. Minggu ri lah. Najangkau mi, atau ke demi nanti anu. Lokasi dah lah. Salah tahu malah rokok opat pun. Enak atas luar. Anu, male langan inam ko, sule na doi. Eh? Baik ko. Baik ko, anu. Pakulla. Oh, pakulla. Apa ya? Ah, male langa. Oh. Pas sule na doi itu. Tak apa nak kuah. Wah, itu man. Oh, napa eko iya tindi ya. Ah, apa yang sinanu. Oh, barakala mele ko, ala male pa ande langa. Langa tu ke mate na ko, iyo. Ko na sule do. Habis itu gua balik ke Mengkendek dulu ini, matua. Makan ada acaranya teman ini, nah. Besok sudah tidak sempat. Matua apa itu? Matua itu. Matua Kadundung. Wah. Satu mira. Satu mira. Iya. Oh. Satu mira napa? Tahu. Bisa satu mira, nanti tadi gua apa tuh satu mira? Ah, satu mira. Satu mira. Pokoknya melona. Satu mira ini boto. Nah, ya, ini ketemu kita ini bukan lah tasuna. Satu mira tahun depan. Tapi ini orang dimilih. Tahu. Ah, orang ini nanti. Orang itu. Orang itu, orang. Woi, kita lonely. Jadi mereka ya hijau. Woi, hijau ben. Kayak pemerintah malah. Eh? Doi ya tinoring ke mereka. Mana? Lan tinoring. Duro. Doran danan, oh. Ilong sawalangan to. Weh. Tapung tirto uma na. Mau diulang to. Dia tama. Dia tama bisa. Dia terlalu. Itu kau betul orang kelalan. Tembus-tembus. Betul ya? Kan itu gereja kita ngambil lo. Iya. Margareta, selamat Natal, tahun baru. Oke, selamat Natal, bosku. Terima kasih. Ada kah tahun baru? Berkati. Ada kah? Ada kah? Gue, si Sabir. Hadiah Natal. Itu tama bisa, Tino, eh? Eh? Itu tama bisa. Itu rokok, ya? Ya, rokok bisa. Satu toh. Dapat tidur dong. Kali mantap kita dong. Jarang jalan-jalan tama ke daerah itu lah. Bala, dia musuh bala pengasihan. Bala randanan toh? Iya, do, bala. Iya. Toh kilo 5 tama toh. Ah, pemburu kan namanya tama tuh, cuma tae' dinikmati tu anu alam tama. Wih, iya. Suasana alam seperti apa yang sebenarnya dan sesungguhnya. Dan sesungguhnya. Dan sebenar-benarnya. Buntu apa sekarang itu deh? Tempo yang sesingkat-singkat. Buntu Tinoreng. Ma ibarat pale, tau do Tuhan itu. Mana ya? Tau do tani itu. Hari itu majelis. Lo tema? Iya, pate enak wae, enak itu ibu, aku kok. Emang pulang dulu, Bos. Oh iya, iya. Terima kasih banyak. Hah? Besok lagi datang, jadi. Oh iya. Wah, lagi ada taruh dan syuting. Apa kini rokok? Anu, rokok putih, Pak. Nggak bisa ji kalau anu, rokok hitam. Iya, siapa? Biar nak turun, Pak, soalnya. Si Roy. Mana ni kau tuh? Pak apa lu? Nah, tak sih, gua mau tole. Iya. Mau bari tole, mau bari. Iya, itu mah kampa banuang kira lu. Biasa na baru lagu tirik tole na. Iya. Iya, tu sangat lu tirik, gua minta awan dulu. Bos. Itu na do lempo. Bos. Minta dulu. Mangka guri bini nampo. Tae' nangan ate pura mai. Tallu miri biji lan. Apa na sorongan na? 10 sabu. Tuh, 10 mersabu. Jamba. Sisa na. Tallu. Iya. Mitau-tau na, dadi na to Tino. Oh. Oh, nakua to, telepon pira, Bos. Oh, mana? Telepon. Kuyo, pada tena sang gitu. Oke, sepak ada. Sepak ada kau detil gitu. Oh, nakua, nakua, nakua. Oh. Ambit apa? Ambit dia. Ya, ki, yo, kira kasih tak ada siri pelaku tu, le. Apa yang salah ni juga, tole, tole. Sedangkan te bare, baru koro-koro apa tole? Apa ditole, apa dimakan? Iya. Lagi banyak aku jono kasih. Terus jangan patale selamat tahun baru, mace. Weh, lama baru muncul ini bosku ini. Bagaimana kabar, Biak? Adakah? Adakah? Semoga sehat selalu. Tidak pulang kampung kah, bosku? Kita tunggu-tunggu ini topi loreng dari oleh-oleh, oleh-oleh tahun baru. Eh, bukan lagi topi, sambu, sambu loreng. Ya. Adakah? Kita tunggu-tunggu sambu loreng ini, nah. Sama koteka, koteka. Belum ada. Bagaimana kini, mace? Wah. Oh, sudah malam. Maaf, minta tante. Mau kami bunuh diri. Sudah tahun baru. Sudah tahun baru dah. Ini tongkonan siapa, anu, le? Jerem, le? Eh? Aduh, bukan ni. Rosdiana Patalle, kampemi, oke. Wah, tilala langan ni. Sama ni ya. Kila tayatan di daya tip ya. Le. Bina mari reke miala dolo. Eh. Daerah kan, batu lo ya, manu, pendidikan kanonik. Malah ke gereja. Katolik kira? Katolik. Bani berkaitan di siang. Beda anu deh. Daerah ke bulu. Ya, gereja apa? Ah, iya, woi. Gereja ada apa? Tiap hari nonton live, live mi, Bos. Oh, iya, Kak. Oke. Terima kasih, bosku. Jangan bosan-bosan. Jangan bosan-bosan. Kirim bintang-bintang, kasih bakul. Ah, satu, dua saya sudah cukup. Nah, jangan. Sudah pengalaman ini. Kirim bintang-bintang sebanyak-banyaknya. Supaya MM semakin bersinar. Di Duketilan tu anu biasa. Warung. Warung palekko. Tae' mulai itu lah. Tae' mulai. Eh? Tae' betul. Oh, kan longsor le. Biar kisawan. Dia kilo tama salah. Iya, dia tu mau di warung kinan le. Palekko. Lalu aku dia kinan le. Jadi mi, iya sama daerah anu dia mi. Anak kos. Anak-anak kos, mahasiswa, mahasiswi. Biasanya aku mak kontrak. Oh, rata-rata mau bunuh kos, tidak kadang tu di mina lalu. Dari warung dia tu. Warung, warung. Aduh, apa? Anu, katila libur pa tu jadi. Aduh, apa bakso mamin dia tu. Ah, dia bakso mamin dia tu. Mani. Dia tu tu sangal lo. Oh, dia tu lo. Dia tu katila buda. Butung yo, mi kolam kandel. Kapurung. Dia baluk ni. Ah, subabi. Tak emang tu dia muka. Aduh. Oh. Terus bonon. Oh, di bonon. Tama daki mi le. Iya. Eh? Manu tu le? Di mai baru tu le. Umang kamu. Tae' pa. Bare. Dora ya. Balik kedek. Oh, sudah mau tahu. Eh? Ma Pradika apa mana? Oh. Tae' pa ya. Diri. Jadi kilangan. Iya. Di sana di apa? Perumahan tilangan lo. Iya. Pindi bang titi. Dia tiada tak ulang nanti atau buah. Di bang tindi. Bisa perumahan langan tena. Bisa terus. Nah, itu tinda jo. Tinda ke pengayo. Sekarang kena malu lu pulang. Mau namanya ibarat tu mangka berkia. Oh, kamu itu dulu. Sudah betul le. Teruang kita mah. Anu ya te, tuma jama-jama ini na te. Teruang kita mah. Anu, pondok. Ah, Mak Pradika sama itu. Eh? Sama ini te acara tinde te. Oh. Toh, oh toh, sama ini mau jadi ya te. Ya te lah bagaimana mister macam. Iya, mi tinde, bila kanan tama. Sana melelu. Aku bukan tek dah. Yang bengkel pura. Oh, malilo lan tim kuang. Eh? Malilo. Ana buar kumpul lalan. Iya. Sampai tiap tadi dia. Lanjut. Lebih itu yang mana sule? Dari ketua lah, Jong. Ele. Mbok muka marah. Ele. Eh? Di Rantepao. Di Rantepao. Kenapa di Rantepao? Di mana kau berangkat besok? Di sini. Di sini ji. Oh. Turun kami. Namanya mere dia. Oh, ini apa namanya? Iya, pergi kayaknya Mak Gladi. Oh, Mak Gladi, tahu ah, iya. Di mana kah? Siapa saya na turun? Kenapa bikin Mak Gladi na biasa di gereja? Iya. Mana Kak Gista?